Jai Qatar go back. Go back, go back. Go sir. Ya. Chalo. Jai Qatar lepen abitung atum alang litum karbilo Charlie asong aphan condemn ni karbilo Charlie asong aphan boycott ni pu anchot kalisi karbilo Charlie asong aphan karbi students association podim kar kidnappers association pu Jai Qatar laso comment kipi labangke karbilo Charlie asong atum kroi tek alangke nut karbilo Charlie song claim vekabang kusi alang silong ke dohut alang ke presiden ta claim long lepu alang lason alang kacethan alam do sidai nut alang lason kese claim bang ancho claim bari bang ancho takali alang kese claim ahut alang kacekrong set pulote alang karbilo Charlie asong bhan alang boycott ni condemn ni poncho kali kidnappers bukipu bangke lake karbilo Charlie asong tum kroi theke lapen karbi arada thengno lapen karbilo Charlie asong bhan Jai Qatar dia chuhang wek ni pusi nitum karbilo Charlie asong pen hang polo pini nitum karbilo Charlie asong dak karbi longria pharman karbi kha pharman karbi pindeng sumpot pharman dak kaching thur naya saya long anjame karbi kha atum aphan kerai kom je aphan karbilo Charlie asong tum ajap thipen sido karbi lo Charlie asong mang ke thek mana karbi kha kisung menge pajok je phansi karbilo Charlie asong mang pathek lo sida pini la so asong phan Jai Qatar thang bak be tumi dik ke seng APHLC la so asong mesi Jai Qatar bangke karbilo Charlie asong phan kapin rem karbilo Charlie asong phan boycott nangi laso kaning je bangke lake karbi Jai Qatar chen vek nangi pusi nitum karbilo Charlie asong pe nahin pe nitum chuning redoing tu Nang do kan kidnappers ko sinay pula so pon atum pilo thamu. pini laso dino sinitum puing tunglo karbilo Charlie asong aphan karbi podim kidnappers pu karbilo Charlie asong phale lai kipu kali sita karbi khai bansi lage kipu lo pu bangke lage nitum karbilo Charlie asong pe hin pe nitum pulo laso kipu tha apu tha bangke nitum Jai Qatar ban samin tum pin ram polo pen ke bang jiani sita me nitum solando karbi ban chuning ria bangke karbilo Charlie asong aphan anutina karbi sita me karbi anglong rad an sita me karbi lo Charlie asong ajap thipen sidoni pen la karbi khai phan khai bong ke pachar vu je phan lai ke than thap abang thua phan ke bang thek nei posi nitum karbilo Charlie asong hin pa nitum chuning rido nim tunglo pini nitum non ta me nitum karbilo Charlie asong hin pen hemprek la pen longria kaching thur along nitum kaike tar jap thiji nitum dag along tin asi tin nitum kaching thur arphan ke kham khe along bangke laso munir aphan bang thexi nitum lalang nitum against ke nitum ar jap thiji dak nitum BJP alam abe Congress alam abe dak nitum Madua party sitame dak karbilo Charlie asong phanjong si nang kham khe lo pulote nitum la so dim bangin nitum kache song tonte pen kache song bangin tum ar jap thiji pusi nitum nang tum thengno pen tum pung tung ta jini lo kadowe kalbiang ngara dak pini Jai Qatar me phi ki kainang ko ka bange kidam tanga pora hu alangli kese ke phan ke kidnapper student association bu ki pu bange nili tum alangli phat condemn lo alangli kunan aron men je alangli kidnapper bu ki pulo kese ke lage kalbi kalbi apoti alangli kalbi amen ka paprai bhan ka boli apoti nili tum pini ke alangli me phi ame phi me kainang ko lo laji nangli ko matlo Jai Qatar nangli ko matlo Jai Qatar kalbi amen ki laji bhan ka boli ba nili tum nana pini apora hut ove ki mi non peace and development unity along nili tum isivet ka tingrum ja pol nangli nangki thak dun je bang Jai Qatar ko matlo nangli kalbi arada pan dia to hanetik nili tum kese song atum nili tum ka chisong bomi busi nangli phan nili tum pini pen warning nang tilo nangli Jai Qatar nangli kalbi arada pan nangli dia to hanetik nili tum kese song ben nangli phan nang chisong ji ate ke lage kidnapper kali kalbi Sudan association lage nangli lile kiel kali 1959 ben namhangi thega so lazi nangli abangke la so kalbi amen ki laji phan ka boli neli tum song dwan neli tum krai nangli dia to hang vek nei busi neli tum pini dak neli tum nangli me phi me ki kai lom ben chuning ri lo Jai Qatar go back. Go back, go back.